استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم استغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه على كل ما نوى به شيخنا الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين وجهر الدائر رضي الله عنا وعنكم وعن المسلمين وقال رضي الله عنه. Pertama-tama marilah kita mengucapkan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada hari ini kita diberi kesempatan oleh Allah, diberi taufik dan hidayah oleh Allah untuk bisa menghadiri majelis ilmu yang mulia ini. Karena kada sabarataan orang nam diberi Allah taufik hidayah untuk bisa berhadir di majelis ilmu ini, kada sabarataan orang lah. Dan kita diberi Allah kesempatan untuk berhadir di majelis ilmu dan majelis ibadah ini. Alhamdulillah. Karena yang namanya umur nang berkah itu ialah umur nang isinya itu ilmu lawan ibadah, ilmu lawan ibadah, itu nang dimaksud umur itu berberkat. Amun umur nang diberi Allah ini nah umur nang sekali aja nih kesempatan hidup di dunia ini kata kita gunakan untuk menuntut ilmu dan kata kita gunakan untuk beribadah, rugi benar, rugi. Maka Allah sekali aja kada kau lagi memiliki nang hari Sabtu semalam aja nah kita ada kau memiliki kau lah memiliki dak Allah sekali aja Allah memberi. Tanggal 25 September 2021 awal kita memiliki ke belakang dak awal lagi sekali itu aja Allah. Untuk itu marilah kita manfaatkan, kita luangkan waktu untuk menuntut ilmu agama. Luangkan waktulah, jangan mencari waktu luang untuk menuntut ilmu agama. Berbeda tuh, meluangkan waktu untuk menuntut ilmu lawan menuntut ilmu di waktu luang, jauh berbeda. Kalau meluangkan waktu itu pokoknya misalkan ya lah, pokoknya malam Seninnya aku hendak menghadiri majelis ilmu di masjid situ nah. Ada kawan membawai kayak apa kah? Aku kada kawan tuh bang. Pokoknya aku hendak hadir tuh bang di majelis ilmu, itu meluangkan waktu ngarannya. Lain di waktu luang, imbah kada aja kawan mambili, bah kada gawian juga aja. Baik aku mendengarkan orang berceramah di masjid situ aja. Nah itu menuntut ilmu di waktu luang, kada meluangkan waktu untuk menuntut ilmu. Harusnya kita gunakan umur kita untuk menuntut ilmu dan untuk beribadah. Itulah yang dimaksud umur yang berberkah. Berberkah umur.
Ini minta panjangkan lawan Allah umur. Bisa apa? Bisa membanyaki dosa. Ya Allah, panjangkan umur ulun. Bisa apa aja Allah? Ada apa aja. Takutan lawan mati bener aja. Minta panjang umur itu minta pulang umur nang berkah ya Allah. Umur nang ulun isi dengan menuntut ilmu agama dan dengan beribadah kepada pian. Itu ngarannya umur itu berkah. Makanya orang-orang alim itu kadang bujur aja handap umur sidin cuma pang berkah benar. Hari-hari diisi dengan menuntut ilmu, membaca kitab, beribadah, menuntut ilmu, ibadah. Begawi pang kayak apa aja? Begawi itu ibadah juga ngarannya. Mencari nafkah gasan anak bini ibadah juga itu. Kalau aja ngarantut ilmu ibadah itu kada begawian lagi, oh kada. Mencari duit gasan anak bini nang halal itu ibadah juga. Sudah kalau kita mencari nafkah Senin sampai Sabtu, Minggu barang ibaratnya kita luangkan waktu kada kawan diganggu lagi nih. Oh, ibarat itu meluangkan waktu ngarnya. Nang kayak kita Sabtu Minggu tuh kita meluangkan waktu tuh untuk begawi, dibawa kawan hendak ke pasar kada kawan kita. Aku begawi aja kita. Nah, itu meluangkan waktu kita untuk begawi. Itu nang ngarannya meluangkan waktu. Lawan di waktu luang tuh ya kada ada gawian, anyar ke masjid nuntut ilmu ibaratnya tah, anyar ke majelis ilmu. Kada ada gawiannya itu di waktu luang ngarannya. Itu bedanya. Minggu semalam sampai pelajaran sifat wujudlah. Jadi kita harus meyakini bahwa Allah itu ada, wajib tuh kita yakin. Dan adanya Allah, i'tiqad kita Ahlus Sunnah wal Jamaah yang dilajari guru-guru kita sudah Allah kada bertempat dan Allah kada berarah. Arti kada berarah, Allah itu kada di atas, kada di bawah, kada di kiri, kada di kanan, kada di dalam, kada di luar, tapi Allah ada. Itu i'tiqad kita Ahli Sunnah wal Jamaah. Mun kada sama dengan kaya itu berarti lain i'tiqad Ahli Sunnah wal Jamaah, jangan diumpati. Ya jauhlun semalam hendak tahu tauhidnya guru sekumpul itu kayak apa? Ya umpat belajar pasidin majari tauhid tuh nah. Hendak tahu tauhidnya guru Masjid Jami itu nah, di Masjid Jami kayak apa tauhid sidin, umpat belajar sahatan sidin, belajar ilmu tauhid kayak itu tuh tauhid sidin. Nah, ini pang kitab yang dibacakan beliau-beliau itulah yang tinggali beliau sidin bah, ilmu agama. Ulama itu meninggali ilmu agama. Rasulullah meninggali ilmu agama. Kita rabuti warisan Rasulullah. Kita rabuti warisan para ulama. Apa itu duit kah? Lain. Ilmu agama. Jadi rugi kita kada dapat warisan Rasulullah lah, rugi. Rasulullah berbagi waris, kita kada dapat, rugi. Apa warisan Rasulullah? Ya ilmu. Di mana-mana batakan ilmu, ya di antara di majelis-majelis ilmu ini, Bang, kita merabutakan warisan Rasulullah. Di mana lagi? Masa di diskotek? Warisan iblis itu. Jadi kita wajib meyakini bahwa Allah itu ada. Dalilnya semalam, dalil Allah itu ada. Dalil aklinya dulu. Dalil aklinya dulu. Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma
Allah Ta'ala juga yang menjadikan 7 lapis langit dan bumi dan barang yang diantara keduanya. Dijulun semalam bukti Allah itu ada, alam semesta ini ada. Alam semesta ini ada, itu bukti bahwa ada yang maulah. Kada mungkin ada soronganan. Masjid ini kada mungkin ada soronganan, kada mungkin ada soronganan. Lalu komplek, waktu komplek nih kada ada nih, pasti kada ada lagi. Terus ada nih apa nih? Pasti ada nang maulah. Dari panitia masjidnya sampai tukangnya, ibaratnya toh nang memikirkan sampai jadi. Nah, itu bukti bahwa ada nang maulah, ada barang nang diolah. Ibaratnya tuh ada situ kotoran ayam di pelataran tuh. Itu bukti ada ayamnya nang membahirai. Walaupun kita kada tahu, ada langsung ada aja subuh-subuh membuka masjid, ada tahi ayam di sini. Rupanya terdahulu ayam bangun pada seorang. Iya pangnya ada tahi ayam. Ini bukti bahwa ada ayamnya nih tersongsong pada aku. Walaupun kita kada melihat, kalaupun kita kada tahu ayam yang mana tadi, yaitu alam semesta ini itu membuktikan bahwa ada yang maulah. Siapa yang maulah? Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda. Allah yang menjadikan 7 lapis langit dan bumi. Allah seorang bepadah. Allah di mana Allah bepadah? Di dalam firman-Nya Allah bepadah lawan malaikat Jibril sampaikan ini lawan Rasulullah. Itu Quran itu lah. Firman Allah lah, kalam Allah lah, kalam Allah. Allah nang bepadah di dalam Al-Qur'an. Apa amalannya setelah kita meyakini bahwa Allah itu ada, bahwa alam semesta ini ulahan Allah? Amalannya apa? Amalannya jarsidin semalam, yaitu ingat setiap apapun yang kita pandang, ingat bahwa ini ulahan Allah. Memandang langit, ingat banget nih, ulahan pian ya Allah. Memandang sungai, ini ulahan pian ya Allah. Memandang rumah, ulahan pian. Memandang bini, ulahan pian. Apa aja bini? Ulahan pian, ulahan pian, ulahan pian, ulahan pian dari tadi aja. Gilaan, so aku yang mengaji di masjid. Nah, bini kada tahu, bini kada menuntut ilmu. Buai juga bini menuntut ilmu. Jadi sama persepsi itu, sama paham. Pemahaman itu sama. Ini sampai ke rumah, ulahan Allah, ulahan Allah. Nah, ya bini iya. Kiawakan bini dokter jiwa lah tuh. Tahu orang berzikir lawan Allah. Zikir sir namanya. Memandang kayak itu aja ingat lawan Allah. Kayak itu amalan Rabi'atul Adawiyah. Seandainya alam semesta ini bukan ulahan pian ya Allah, maka kada akan ulun buka mata ini seumur hidup ulun. Jadi Rabi'atul Adawiyah membuka mata karena di situ jalan beliau mengingat Allah, melihat rahmat Allah, melihat ciptaan Allah. Berbuka mata aja orang ingat lawan Allah. Nah, itu fungsinya ilmu ma'rifat itulah. Makanya kita wajib menuntut ilmu tauhid nih, supaya mata hati kita tuh melihat lawan rahmat Allah. Sebelum belajar nih kita melihat kalau udah ingat lawan Allah. Mudah belajar ma'rifat nih ingat lawan Allah. Oleh karena itu ada maqam, ada level di mana orang-orang wali itu mereka sulit untuk melupakan Allah. Kita ini sulit untuk mengingat Allah lah. Mereka sulit untuk melupakan Allah. Kenapa? Setiap mata memandang di situ mereka ingat Allah.
Di setiap napas berhembus, di situ mereka ingat siapa yang menolongi menghembuskan napas. Di setiap mereka menarik napas pun mereka ingat siapa yang menolongi, siapa yang memberi napas ini. Nah, umur mereka berberkah benar tuh. Berhindak aja boleh ingat lawan Allah. Menghembuskan napas ingat lawan Allah. Menarik napas ingat pulang lawan Allah. Kayak hendak ada ingat kayak itu. Sedetik pun kada pernah kada ingat lawan Allah. Kenapa? Karena jasad ini, roh dan jasad ini merupakan rahmat dari Allah. Tali hati awak, tali hati rahmat Allah. Kayak hendak ada ingat. Kita sulit mengingat Allah, mereka sulit melupakan Allah. Nah itu Pak, kita mudah-mudahan begamatan barang. Pas sembahyang barang ingat lawan Allah, ingat Allahu Akbar. Ingat nih nang menolongi, Allahu Akbar nih siapa nih? Allah nang menolongi. Rokok Allahu Akbar. Ini rahmat Allah pulang nang menolongi kita rukuk. Sami'allahu liman hamidah, kawa pulang bangun dari rukuk, ingat pulang kita. Rahmat Allah pulang. Membaca Al-Fatihah, ingat pulang dari Bismillahirrahmanirrahim dengan kasih sayang pian ya Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Berarti nang pantas dipuji ini pian. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah. Nang pantas dipuji itu Allah, lain kita. Mbak segala puji hanya untuk Allah yang pantas. Kita Bang, kita kada pantas. Meskipun kita jadi imam, meskipun kita suara bagus misalkan nih, kita tetap kada pantas dipuji. Siapa yang pantas? Alhamdulillah. Segala puji, seberataan puji-pujian itu nang pantas hanya untuk Allah. Kenapa? Karena yang seberataan kita kalau sembahyang tadi Allah yang menolongi, kasih sayang Allah kita akui. Bismillahirrahmanirrahim dengan kasih sayang pian ya Allah. Ar-Rahmanir-Rahim, dasar pengasih penyayang pian ya Allah. Tuh. Harusnya kita ingat terus sembahyang lawan Allah. Ingat siapa yang menolongi kita. Nah itu amalannya sifat wujud. Sekarang qidamun atau qidam artinya sedia. Maka mustahil didahului adam. Artinya sedia, arti sedia itu sudah ada. Mustahil didahului adam, mustahil didahului kadada. Dalilnya firman Allah Ta'ala huwal awwalu, maksudnya kayak ini nah. Ribet nah. Harus sampai pulang lipat. Maksud qidam artinya sedia. Maksud sedia di situ, sedia itu bahasa Melayu lah. Artinya sedia mustahil adam jadi. Bahwasanya tuh Allah tuh ada wujud dan adanya tuh sudah ada berdahulu tanpa didahului Adam. Kalau kita makhluk ini alam semesta ini asalnya kadada dulu. Ini Adam ngaranya. Adam artinya kadada.
tidak ada. Makhluk nih kita nih, alam semesta juga asalnya kadada lalu ada, ya Allah. Kita sebentar nih, asalnya kadada, ya kah? Ulun lahir misalkan tahun 1980-an. Tahun 1970-an ulun asalnya kadada. Pas 1980-an lalu ada. Alam semesta nih gitu dulu asalnya kadada. Lalu ada. Seberataan makhluk asalnya kadada lalu ada. Adapun Allah bersifat qidam, sedia, artinya memang sudah ada pada dahulu, sudah ada. Mustahil kayak ini Allah. Allah tuh mustahil didahului kadada dulu. Hanyar mencungul Allah tuh kada kayak itu Allah. Allah tuh dasar sudah ada pada dahulu, sedia artinya. Mustahil didahului Adam, mustahil didahului tidak ada. Kalau kita makhluk didahului tidak ada, hanyar kita tuh lahir. Alam semesta ini pun didahului asalnya kadada lalu diadakan Allah. Berarti asalnya Allah tuh sorangan lah. Sorangan Allah tuh enggak kadada. Sidin jangan ada sorangan. Hanyar sidin ulah kan alam semesta ini. Nah, itu maksudnya sedia. Wajib kita mengimani kayak itulah i'tiqad kita. Kalau Allah itu asalnya kadada juga misalkan hanyar ada misalkan. Berarti setiap barang nang ada itu pasti ada nama Allah. Ini masjid nih, barang nih ada nih. Pasti ada nama Allah bahari. Kalau Allah itu asalnya kadada lalu ada, pasti ada nama Allah. Amun ada nama Allah, Allah ini kan kada pantas disebut Tuhan karena masih ada nang kaum Allah sidin. Maka nama Allah inilah Allah nang pantas disembah Tuhan. Oleh karena itu, Adam artinya tidak berawal. Tidak didahului Adam. Allah itu sudah sedia berdahulu. Tanpa didahului tidak ada. Tidak seperti makhluk. Makhluk kita ini didahului tidak ada. Masjid ini didahului kadada dulu, hanyar ada. Langit, bumi dan isinya itu asalnya kadada dulu. Badulah Allah hanyar ada. Allah pang, Allah kada kayak itu. Allah tuh sudah ada berdahulu. Itu maksud qidam, sudah ada berdahulu. Itu maksud sedia. Tanpa mustahil didahului Adam. Mustahil didahului tidak ada seperti ini, nah mustahil. Ini makhluk nang kayak itu tuh. Nah itu Allah tuh ada dan adanya sudah ada berdahulu, qidam, sedia. Wajib kita meyakini kayak itulah. Itu i'tiqad kita ahli sunnah wal jamaah. Nah, mulai mengenal kita kalau lawan sifat-sifat Allah sudah 2 biji sudah. Kayak itu Pak Allah tuh aja. Enak esok kena bakok pulang. Tambah pulang, sebuting pulang sifat Allah kita tahu. Ya sifat Allah sebenarnya itu jolun semalam kada bebatas banyaknya. Cuma ulama menyusun cukup 20 sifat ini untuk mengenal Allah. Nah itulah, bukan sifat Allah itu hanya 20, kada 20 aja. Sifat Allah itu banyak, Allah aja yang tahu. Secara kesimpulan yang kita wajib tahu, Allah itu maha sempurna. Kayak itu aja sudah. Jar pengarang semalam melajari kita, cukup kita mengatakan saking banyaknya sifat Allah dan hanya Allah yang tahu, kita cukup meyakini Allah itu mempunyai sifat yang maha sempurna. Adapun 20 sifat ini yaitu ulama menyusun supaya kita kawan mengenal Allah, ibaratnya tuh sedikit barang. Ini gin mun kawa mengenal kayak ini gin hebat bana sudah. Kawa kita meminang wilayah Allah sudah. Dalilnya firman Allah Ta'ala huwal awwal wal akhir, artinya Allah Ta'ala juga yang terdahulu dan ia juga yang terkemudian.
Yang terkemudianlah bukan yang akhir. Allah kada berakhir. Allah itu kada berawal, kada berakhir. Yang berawal itu makhluk, yang berakhir itu makhluk. Allah kada kayak itu. Bedanya Allah lawan kita makhluk. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia memberi syukur kepada Allah Ta'ala yang menjadikannya mukmin dan muslim dengan taufiknya adanya. Nah, Jarsidin, setelah kita meyakini bahwa kita itu diolah oleh Allah, diciptakan oleh Allah, maka hendaklah kita memberi syukur kepada Allah. Apa syukur kita diulah Allah? Karena sudah diulah Allah pulang, diberi Allah pulang iman di dada kita nih. Iman dan Islam pulang. Karena jauh semalam kada sebarataan manusia diulah Allah, diberi sidin pulang iman kada sebarataan. Banyak kalau orang kafir kada percaya Allah. Zaman Nabi, zaman Nabi-Nabi sampai zaman wahai ini masih banyak orang yang kada percaya Allah. Kita diberi Allah keyakinan itu bahwa Allah itu ada. Hendaklah kita mensyukuri akan hal itu. Kenapa? Jadi harus bersyukur. Karena dengan iman itulah nanti kita kawa masuk surga. Amun iman kada ada kayaknya kada kawa kita masuk surga atau kada kawa. Orang-orang yang di dadanya kada ada iman, kada ada percaya lawan Allah itu ada tuh nah. Banyaklah ateis, ngarannya ateis. Itu bahwa sama sekali kada ada Tuhan nya. Di alam semesta ini Tuhan itu kada ada aja nya. Itu kelompok ateis namanya. Bapang alam semesta ini terjadi dengan sendirinya aja nya. Bapang masjid ini terjadi dengan sendirinya aja kita. Ya ada yang maulah masjid ini jangan. Nah, itu. Setiap barang yang ada itu pasti ada yang maolah. Ini lampu nih ada, kipas angin nih ada, pasti ada yang maolahnya nih. Tahu dari pabrik manakah? Mau pasti ada. Meja nih nah, pasti ada yang maolah bahari nih. Tahu lu ngarannya siapa sih Din? Setiap barang yang ada kita alam semesta, langit, bumi itu pasti ada yang maolah. Siapa yang maolah? Allahul ladzi khalaqas samawati wal ardh. Allah nang bapada. Lewat mana? Lewat malaikat Jibril. Malaikat Jibril sampaikan kepada Rasulullah. Rasulullah menyampaikan kepada umat manusia. Jadi bang, kita tahu bahwa Allah itu ada. Bahari kita kada tahu. Sebelum Rasulullah di zaman kita akhir zaman nih lah. Zaman Rasulullah nih. Mun zaman nabi-nabi yang dahulu pernah juga sudah menyampaikan. Zaman kita ini kita kada tahu dulu. Mengkada Rasulullah diutus jadi Rasul hanya kita tahu. Sebelumnya menyembah berhala, menyembah matahari, menyembah bintang, kada tahu Tuhannya yang mana. Yang patut disembah ini siapa geram? Yang mana orangnya? Mbah Rasulullah diutus hanya Rasulullah mengenalkan bahwasanya yang patut disembah hanya Allah. 13 tahun Rasulullah di Mekah menyampaikan itu aja. Jangan menyembah berhala lagi, Rasulullah aja yang disembah. Ya Jolon minggu semalam mengisahkan Rasulullah awal-awal menyiarkan agama Allah. Sudah kalau minggu semalam ada nyaman bang. Kita ini nyamannya sudah nah menyampaikan orang sudah Islam seberataan. Di Maikung aja ada penyembah berhala di Mukalawang itu nah. Dipukulinya udah. Nah di Maikung aja. Apalagi Rasulullah di tengah seberataan penyembah berhala menyampaikan Allah jangan berhak disembah, berhala nangkep sembah itu kada berhak. Dipikirkan orang. Ada yang masah parang pada udah sudah nah, bunga panang aja. Datang-datang menyuruh menyembah. Orang sudah turun menurun menyembah berhala. Nang bajulan berhala dulu nang sangit. Nang memproduksi berhala dulu menyembah. Tukang ulah berhala dulu usahanya disuruh Rasulullah
kada menyembah berhala lagi jaga kada payu jadi usaha ko makan apa anak bini ko nah itu nyata dulu sangit dulu kitanya mana ya sudah kayak ini Rasulullah Bahari di tengah orang nangka itu sampai 13 tahun sampai perintah hijrah ke Madinah anak dibunuh sampai anak dibunuh ulun gini sini misal anak dibunuh orang pindah ulun menyampaikan tapi kada dapang mah ini nyaman sudah kita di tengah umat Islam sudah nyaman ya menyampaikan di tengah orang kafir menyampaikan di Amerika di Eropa situ aja ngalih kita sembahyang disambati orang bingung orang buat kita sembahyang kita sini nyaman sudah. Nah jadi kita jasidin hendaknya kita bersyukur kepada Allah karena sudah diciptakan Allah diberi Allah iman dan Islam pula. Dengan iman dan Islam itulah kita kena masuk surga itu karena membedakan kita orang kafir lawan kada menang beriman tapi banyak dosanya neraka dulu tapi akhirnya kena ke surga juga pun kada ada lalu iman kada ada lalu percaya lawan Allah itu ada kada percaya lalu lawan malaikat ada lawan kitab-kitab ada lawan rasul ada hari kiamat ada qadar dan qadar ada kada itu di hati kita. Kalau ada iman, kada kawa kita masuk surga, selawasan di neraka. Itu bedanya kita lawan orang kafir lah. Sudah beriman, taat pulang bah itu. Apa nang disuruh Allah? Allah nyuruh sembahyang, mewajib pakat sembahyang. Allah menyuruh berzakat, berzakat. Naik haji jika mampu, bila mampu naik haji bila mampu. Banyak lagi syariat-syariat yang lain selain itu. Kadang nang rukun Islam itu aja pang nang disuruh. Banyak lagi nang wajib syukur, ini wajib juga. Wajib bersyukur, arti bersyukur tuh himung hati diberi Allah iman dan Islam ini. Nah, pernahkah kita himung hati? Ini salah satu nikmat yang paling besar. Waktu hidup di dunia kada pernah diberi Allah mobil misalkan. Tapi pas meninggal membawa iman kita diberi Allah iman. Pas hidup diberi Allah iman, kita bawa mati pulang iman tuh. Dan dengan iman tersebutlah kita nanti merupakan itu yang tiket kita masuk surga tuh iman tuh Bang. Pun kada ada tiket kita kada kawa masuk surga tuh. Tiketnya apa? Iman. Iman di dada. Iman di hati. Biar hidup nih beriman sudah, tapi pas akhir hayat kena iman tuh tercabut, tertinggal. Nah, suul khatimah ngarannya kita tuh jangan sampai juga kita gitu naudzubillahi min dzalik. Oleh karena itu kita jagalah iman kita nih, yaitu dengan cara beribadah. Kan itu termasuk menjaga iman ngarannya. Belajar tauhid ini bukan menjaga lagi, memantapkan iman. Kita belajar tauhid ini, kita sudah beriman kalau lagi halus tuh kita percaya Allah ada. Mbah kita belajar tauhid makin mantap iman kita sampai jazam semalam tuh 100% itu nangaran iman. Keyakinan yang jazam, keyakinan yang mantap 100%. Amun 75% Bang, belum lagi tuh, belum disambat iman lagi. Nah, hati-hati benar lah. Itu fungsinya kita belajar tauhid ini supaya iman kita tuh 100%. Mantap iman kita. Nah, pernahlah kita mensyukuri iman itu yang sudah diberi Allah ini. Pernahlah hati himung dengan iman yang ada gitu. Pernahlah. Kita dapat duit 3 juta misalkan diberi orang, gajian himung kita. Kawan nukar kendaraan hanyar, himung kita. Kawan nukar baju hanyar, himung kita. Diberi Allah mobil hanyar, himung kita. Nih diberi Allah iman nih nah, pernahlah kita syukuri sudah. Maka dengan iman ini kayaknya nang membedakan antara kafir dan orang-orang mukmin. Iman ini kena.
Maka tujuan akhir kita ulun samalam rancak sudah mengkada surga neraka. Mun surga selawasan di surga, mun neraka selawasan di neraka. Mun mati kada membawa iman, rugi benar kita hidup. Rugi benar. Maka sekali aja Allah memberi kesempatan nih, sekali aja nih kada kau lagi memiliki kita. Oh udah dikubur tuh kada lagi memiliki, kada kau lagi. Mun sudah mati kada kau lagi. Memiliki hari semalam Sabtu semalam kita kada kawa. Hendak memiliki hidup bilang lah. Jangankan hari Sabtu tadi, memiliki jam 7 pas tadi aja kada kawa. Kita memiliki lagi waktu kita memiliki kada kawa. Kada kawa lagi kita memiliki pada Isya sudah memiliki waktu maghrib tadi aja kada kawa lagi kita. Jaka kawa kita memiliki jar. Ya Allah ya pas sudah meninggal, ulun sembahyang aja gawian berzikir aja lumpian beribadah aja ulun. Bulikakan ulun ya Allah, teman ulun beribadah aja lagi. Kada awal lagi ya Allah, ikam sudah sekali aja aku beri kesempatan, ikam kada menggunakan umur ikam untuk menuntut ilmu agama dan untuk beribadah. Sekali aja aku beri kesempatan, rugi benar kita. Biar aja sudah kita nih hidup pas-pasan di dunia, biar aja sudah takdir Allah dah ibaratnya dah. Ada kalau lagi dikarasi dah, balak lawi tapi jal dah. Umur 50 para 60 dah. Kada sing sugihan aja lagi. Di akhirat barang lagi sugih kita. Sisa umur kita gunakan untuk mencari akhirat aja lagi. Sudah tak sudah di dunia ini sudah beciri sudah. Takdirnya ya ibaratnya kada pas-pasannya hidup sudah. Jangan tapi dikarasi lagi. Berarti dasar takdir tuh Allah sudah. Ibaratnya memiskinkan kita. Aduh lagi dikarasi. Di akhirat lagi barang lagi sudah. Jangan sampai miskin. Kayak apa caranya? Isi umur dengan ilmu dan ibadah. Isi kada ada waktu lagi sudah umur kada berbau. Kada kawa kita menebak-nebak nang anum gin. Bisa aja betul. Apalagi nang toha ibaratnya tuh. Apalagi nang toha. Nang anum aja kada kawa kita. Wah, udah panjang aja lagi umurnya. Ada tentu. Banyak kalau anak-anak SMP kecelakaan bawa kendaraan meninggal. Kita nih gini berjalan ke Banjar Begawi 50% selamat, 50% kecelakaan. Setiap kita berjalan tuh jangan kada kau dipastikan kita selamat sampai ke rumah, kada kau kita memastikan. Buktinya banyak kasus lalu lintas yang meninggal dunia setiap tahun berapa ribu. Hitung aja, cari datanya ke kepolisian situ. Ada kau kita memastikan. Umur kada berbau jauh orang-orang bahari sudah. Oleh karena itu kada ada waktu lagi sebenarnya. Kada kau ditunda-tunda lagi. Jangan ditunda-tunda lagi. Pemulaan ilmu nang dituntut nih ilmu tauhid supaya kita kenal lawan Allah. Ilmu tauhid nang bujur pulang. Di luaran sana banyak juga ilmu tauhid. Kayak apa ilmu tauhid ahli sunnah wal jamaah nih umpati guru-guru kita aja. Nang masyhur aja umpati guru-gurunya. Kita di Kalimantan guru sekumpul, guru di Sungai Jingah, nang masyhur aja sudah umpati. Yang kada jelas di YouTube, di Facebook tuh kada jelas lagi. Kalau bisa diumpati, yang jelas aja ilmu beliau aja kita warisi. Itu aja gin cukup dah kita selamat di dunia dan akhirat cukup. Kada usah bercari-cari ilmu nang lain-lain lagi gin, kada usah. Ilmu beliau aja cukup deh. Nah wajib kita lah mensyukuri iman itu wajib. Kenapa wajib? Gimana wajibnya? La in syakartum la azidannakum.
Wala in kafartum inna azabi lasyadid. Mun kada bersyukur kena ku azab ya Allah dengan azab pedih. Berarti bersyukur itu wajib. Apa jangan wajib disyukuri? Ini iman kita di dada nih wajib nih, ini nikmat yang paling ganal. Ini nah mobil lawan iman. Kira-kira nih ya Allah pilih mana? Kedua-duanya bang ya Allah ajarna ya gitu. Salah satu nah. Kamu kubari mobil tapi kada kubari iman. Kamu kubari iman tapi kada kubari mobil, pilih mana ya kam? Esok kamu mati. Tapi kamu hari ini hendak kubari mobil Mercedes Benz. Tapi kada kubari iman, esok mati kam. Mun kubari iman kamu kada kubari mobil. Pilih mana ya kam? Baik pilih iman kalau. Dengan iman kawa kita masuk surga kita. Tanpa iman selawasan di neraka. Nah itu pentingnya iman. Pentingnya kita mensyukuri iman, menjaga iman, dan meninggal kena pentingnya itu husnul khatimah itu penting banget. Amun su'ul khatimah kada membawa iman kita. Hidup beriman selawasan bah akhir hayat kita ingat-ingat tercabut iman banyak nangka itu kejadian. Jangan dikira udah beriman hidup pasti beriman. Pasti iman itu terbawa mati kada seberataan kayak itu. Banyak nang su'ul khatimah. Itu karena babnya di tasawuf itu ramai itu kita membahas masalah husnul khatimah. Ramai gini tuh. Nah, wajib kita lah mensyukuri, di antara mensyukuri iman yaitu ini hadir di majelis ilmu. Ini nasuhan Allah juga kalau mensyukuri iman yaitu ma'asi dengan apa-apa aja yang disuruh Allah tuh nah. Yang disyariatkan Allah tuh kita gawe. Itu di antara cara mensyukuri iman dan Islam. Yang dilarang Allah itu nah. Isa kah sudah? Isa? Sudah? Hah? Belum. Itu diantara mensyukuri iman kita, yaitu dengan sembahyang 5 waktu, menuntut ilmu agama, apalagi ilmu tauhid. Nah kayak ini pokok, ini paling penting di dalam ilmu agama itu ilmu apa? Ilmu nahwu sorof kah? Ilmu mantik balaghah kah? Ilmu bahasa Arab kah? Lain. Ilmu mengaji belagu kah? Ilmu menghafal Quran kah? Lain. Yang paling penting di ilmu agama itu ya ilmu tauhid. Bukti paling penting Rasulullah bahari pemulaan diutus menjadi Rasul itu mengenalkan Allah dulu. Bahwa orang banyak menyembah berhala, jangan deh Nabi, Allah nang patut disembah. Nah, itu Rasulullah mengenalkan Allah. Nah ilmu tauhid itu ilmu mengenalkan Allah. Kita tahunya Allah itu ada kayak itu aja, tapi bersifat kidam. Tadi kita hanya aja kita tahu ibaratnya apa? Bagi nang hanya belajar bahwa Allah kada pernah kada ada diolah. Allah tuh mau olah kada diolah. Tapi pang di akhir zaman kena aja Rasulullah ada kena zamannya di mana umatku itu kada mau lagi menuntut ilmu agama, kada mau lagi berparak lawan ulama, kada mau lagi menuntut ilmu agama. Ya Rasulullah sudah di zaman kena ada saatnya. Nah ini alhamdulillah kita lah masih ada gitu menuntut ilmu agama, sama-sama kita ulun di sini menuntut ilmu agama juga. Menuntut lawan siapa? Lawan pengarang kitab kita ini, Habib Utsman Betawi, yang pernah dulu dibacakan di Sekumpul. Guru Sekumpul itu kan mengambil sanadnya, ijazahnya ke Habib Ali Kuitang. Habib Ali Kuitang langsung ke pengarang kitab nih. Jadi kada jauh.
Guru sekumpul tuh halat satu orang aja lawan pengarang kitab nih sanatnya. Sampai guru-guru kita di Banjarmasin ini pulang dibacakan di Sabilal Muhtadin pulang. Mana lagi di Banjarbaru di Sungai Anda ya sempat juga sebelum sampai dibacakan pulang di sini nih. Alhamdulillah. Nah pemahaman guru-guru itulah pulang yang kita sampaikan pulang di sini. Jangan pemahaman yang lain-lain. Kada pernah belajar lawan guru jangan wani-wani dulu mengajarkan karena lain pahamannya kayak kidam tadi aja nah kayak itu pemahamannya lah itu berdasarkan guru-guru kita bahari di atas juga kayak itu dan berdasarkan pengarang kitabnya juga bisa sudah nah kita sambung aja pulang minggu kayaknya wallahu a'lam bishawab. أفضل ذكر فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله سبحان الله وبحمده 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 يا الله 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 آمين آمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اجعل وأرسل واهدي وبلغ وتقبل ثواب ما قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات بفضلك إلى روح المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء والمرسلين وآل كل والصحابة والقرابة والتابعين وتابعهم إلى يوم الدين ثم إلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين ومقلدهم في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادات الصوفية والمحققين وأولياء الكون أجمعين وثوابا مثل ثواب ذلك مع مزيد برك وإحسانك من كانت القراءة أولى باسمه وتلونا باسمه وتلو ذلك من أجله خصوصا إلى روح الشيخ وإلى أرواح والدينا ومشايخنا ومعلمنا وذوي الحقوق علينا أجمعين وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم اللهم أحينا بالإيمان وتوفنا مع الإيمان واحشرنا في زمرة أهل الإيمان برحمتك يا رحيم يا رحمن وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أذان العشاء.